Luk 5. Sises tepin malipe sapwellime tohnpadahk ko. Rahn ehu Sises ketiket ni oaroahr en lehen Kenesaret. A aramas ngeder ahpw pokondohng reh pwe ren iang rong mahsen en Koht. Ih eri mahsanihada kisin pwoht riakis me peipei ni oaroahr en leho. A sewesed kei keredihsangehr powe pwe re en kolahng widen ar uhk kan. Sises eri ketidahng pohn apwoat kisin pwoht ko, weren Saimon, ahpw mahsanihong en kaieilahsang ekis ni oaroahro. Sises eri ketidiong pohn kisin pwohto oh tapiada padahkohng pokono. Ni sapwellime mahsen eh eralahr, e ahpw mahsanihong Saimon, Saimon, kumwail kaieilahng mahs kisin pwohto wasa loal, pwe kumwail en sengkipeseng amwail uhk kan. A Saimon sapeng Sises patohwan, Maing, se laidier pwohng wasa lao rahnpeseng, ahpw sohte seikat. Eri soh, ni mwaromwien me se pahn kihdihki aht uhk kat. Irail eri sengkipeseng ar uhk ko. Re ahpw koledi kiden mwahmw, kereniong pwe arail uhk ko en teipeseng. Irail eri alehdo iangarail ko me dake pwoht teio, pwe re en patohdohng sewese irail. Irail eri patohwan seido. Re ahpw akerdahng mwahmw ko nan pwoht riapwoato lao dir. Irail eri kereniong me wihkihdi. Ni Saimon Piter eh kilangada soahng pwukat me wiawiher, e ahpw poaridihsang Sises, patohwanohng, Maing, komw ketuweisang ie, pwe ngehi aramas dipan emen. Ih oh iengeh ko koaros inenen pwuriamweikihla soangen laid mwohn wet me re ahpwtehn wiahda. Pil duwehte iengarail teiko, Seims oh Sohn, nein Sepedi ko. Sises eri mahsanihong Saimon, Eri, Saimon, ke dehr masak, pwe sang met kohla ke pahn kin laidih aramas. Eri re ahpw nihdadahng wararail pwoht ko nansapw, oh pwilikihdi arail dipwisou kan koaros oh iangala Sises. Kakehlapen ohl toktok men. Ehu ansou Sises ketiket nan kahnimw ehu, wasa me ohl emen kin iang mie me diren toktok. Ni ohlo eh kilangada Sises, e ahpw poaridiong nan pwehl mwowe oh patohwanohng, Maing, ma komw ketin kupwurki, komw kak ketin kamwakeleiehda. Sises ketin kapahla limeo powe oh doahke mahsanih, Me mwahu, mwakelekelda. Eri ni ansowohte toktoko ahpw kohsang rehn ohlo. Sises eri mahsanihong, Ke dehpa ndahng emen met, a kohwei oh kasalehiong pein kowe samworo pwe en kasawih uhk. Ke ahpw kihda meirong en kadehdehn omw mwakelekelahr duwen me Moses koasoanehdier. Eri rongen Sises ahpw loalohkseli wasa tohto, oh aramas ngeder ahpw kin pokondohng reh pwe re en rong sapwellime mahsen kan oh ale kamwahupen arail soumwahu kan. E ahpw kin ketila kalapwukla nan sapwtehn kan wasa e kin loulou ie. Sises ketin kakehlada ohl mwator men. Rahn ehu ni Sises eh ketin wiewia sapwellime padahk, Parisi kei oh sounkawehwehn kosonnedo kei pil iang mwomwohd kapilpene ih. Re pwarodo sang nan kahnimw koaros en Kalili oh Sudia oh pil Serusalem. Roson en Kauno me dehde mehlel rehn Sises, sang ni eh kin ketin kakehlada me soumwahu kan. Eri ohl ekei ahpw leledo. Re rowe ohl mwator men. Irail eri nannanti pwe ren kapidolong ohl mwatoro nan ihmwo oh pwilikihdi mwohn Sises. Ni ar sohte kak pwehki koahiek pokono, re doukihda pohn ihmwo oh koupwarapeseng pwelengen ihmwo, oh kakihredi me mwatoro nanpwungen aramas ako mwohn silangin Sises. Ni Sises eh mwahngiada uwen ar pwoson, e ahpw mahsanihong me mwatoro, Lao, dipomw kan lapwasangukehr. Sounkawehwehn Kosonnedo ko oh Parisi ko ahpw mengimeng loalki, Ih sohl menet me lahlahwe Koht? Ihs me kak lapwahda dihp, kaidehk Koht kelehpw? Sises ketin mwahngih duwen ar mengimeng loal, iei me e ketin sapeng irail, mahsanih, Dahme kumwail mengimeng loalki? Dahme mengei rehn nda, Dipomw kan lapwasangukehr, oh nda, Uhda oh aluwei? Eri pwe kumwail en ese me Nein Aramas sapwellimaniki manaman en lapwahda dihp nin sampah. E ahpw ketin sohpeilahng me mwatoro oh mahsanihong, Lao, I ndahng uhk, uhda ale kiomwen oh kohkohwei ni imwomwo. Eri ni ansowohte, me mwatoro pa uhda mwohrail koaros, ale kieu me e kin wonohn loale, kohla ni imwehu, oh kapikapinga Koht. Irail koaros ahpw pwuriamweikihla mehlel. Nan ar masak re ahpw ndinda, Ia uwen soangen kapwuriamwei kan me se kilangehr rahnwet? Sises ketin malipe Lipai. Mwurin mepwukat Sises ketiketla sang wasao. E ahpw ketin mahsanihada sounrik dakses men ede Lipai, me mwomwohd nan eh ohpis. Sises eri mahsanihong, Iangiehla. Lipai uhdahte kesehla mehkoaros me e ahneki oh iangala Sises. Lipai eri wiahiong Sises lapalahn kamadipw ehu ni imwehu. Sounrik dakses tohto oh aramas mwahl kei pil iang mwohdehdehng tepelo. Parisi kei oh arail sounkawehwehn kosonnedo kei ahpw lipahnedekihda oh patohwanohng tohnpadahk ko, Dahme kumwail kin iangki tungoal rehn sounrik dakses oh aramas sekenken kan? Sises ahpw ketin sapeng irail, mahsanih, Kaidehkin aramas kehlail kan me kin anahne toahkte, pwe me soumwahu kan. I sohte kohdohn ndahng me lelepek kan re en weliakapwala, pwe me dipan akan. Peidek duwen kaisihsol. Ekei irail ahpw patohwanohng Sises, Dahme nein Sohn tohnpadahk ko kin kalapw kaisihsolki oh kapakapki, pil duwehte nein Parisi tohnpadahk kan, a sapwellimomwi kan ahpw kin tungoal oh nim? Sises ketin sapeng irail, mahsanih, Ia duwe, kumwail lemeleme me kumwail pahn kak kaisihsolih tohnkapar en kamadipw en kopwopwoud nin doken ohl kamwohdo eh mihmi rehrail? Kumwail sohte kak. Ahpw ehu ansou pahn kohdo me ohl kamwohdo pahn pehdsang irail, eri ih rahno me re pahn kaisihsol. Sises eri mahsanihong irail karasaras pwoatet, Sohte me kin tehrasang kisehn sekid kapw, e ahpw deipinaiong ni sekid mering. Pwe ma e pahn wia met, e kawelahr sekid kapwo, oh kisehn sekid kapwo sohte pahn pahrekiong sekid meringo. Pil duwehte, sohte me kin wekidiong wain kapw nan ehd kilin mahn mering. Pwe ma e pahn wia met, wain kapwo pahn kahrehiong ehd meringo e pahn mpwospeseng oh teipeseng. Waino ahpw pahn wudekla oh ehdo pahn ohla. Ahpw aramas kin wudekihong wain kapw nan ehd kapw. Eri, sohte emen kin nda me e iouki wain kapw mwurin eh songadahr wain mering. Pwe e kin nda me meringo me iou mehlel.